Bawabu Studios. Ini mudaiso echao, ini mudaiso echao. Swe, swe, swe lelelele swe. Kwata sebe, avai. Mudaiso maendi ya mwitu, wakinili mwendete muno switi ukatoe maisha. Maendi ya mwitu, wakinili mwendete muno switi ukatoe maisha. Uka tuyera tuenjo hivyo maisha mbesa nisiako switi ndiyo boya atoi. Tuyera tuenjo hivyo maisha mbesa nisiako switi ndiyo boya atoi. Alamea siya ninguthela iwe indo ningathelelwa ngai yakwa. Pole sana ngathelelwa ngai yakwa. Mudaiso Mudaiso Ini mudaiso echao, ini mudaiso echao. Swe, swe, swe lelelele swe. Kwata sebe, avai. Mudaiso maendi ya mwitu, wakinili tata na vina uke onedhana kwekiata. Maendi ya mwitu, wakinili tata na vina uke onedhana kwekiata. Newa muyo switi tuitembwa maisha uka tuyera mbesa sivokana. Muyo switi tuitembwa maisha uka tuyera mbesa nisya kwakana. Elamea siya ninguthela iwe indo ningathelelwa ngai yakwa. Pole sana ngathelelwa ngai yakwa. Mudaiso Mudaiso Ini mudaiso echao, ini mudaiso echao. Swe, swe, swe lelelele swe. Kwata sebe, avai. Memenuka kuweta mbeza siene maya siani siya majini lakine ni udhela. Memenuka kuweta mbeza siene maya siani siya majini lakine no kudhelelwa. Asenga mbeza siya kwa sigusu na chao na mbeza siya kwa ona siya dhela mburo. Mbesa siya kwa siguma na chao na mbesa siya kwa ona siya dhela mburo. Mbesa ni biti na kutumia akili ona kuwa kwa tasya kumburo. Enjoy maisha ni bidii na kutumia akili ona kuwa kwa tasya kumburo. Enjoy maisha. Akiwona wakwata mbesa siya kundokuna. Akiwona wakwata mbesa siya kundokuna. Nondo switi ndunieno zi maisha momo na me. Nondo switi ndunieno zi maisha momo na me. Tana switi ndunieno tuya beti mamaitu. Tana switi ndunieno tuya beti mamaitu. Kaliki kukeyoka keyota basi ambaitu. Kaliki kukeyoka keyota basi ambaitu. Pasa switi ngumbuka takunywa mboke twanyuza. Pasa switi ngumbuka takunywa mboke twanyuza. Ini switi kuwanie boye ngaitokonana. Ini switi kuwanie boye ngaitokonana. Chandalani ekenani mwene wendo muda Susana chumbudio mwene kwata sebe avai. Mundu la wibla ayiweta majini ma mundu mana mundu sinde biti nono ndamanaye
kana mali no ikwatikane kwa biti eka majini nekiwe kendo no igelesia fia ndemuno era makau na Steve Mbaka Yesu atoka ibali akambwe andwala Messi ebuku yakata mbindu zasya katambi kilingu chakenda musowayo kumi kwa 13 novende toyi na sisya mwende atulia ndu mbe wangai zila mwana ewe yanie na yangai wengai niendodelesye mwana wakwa tondu nubikiiye bandu bakutwana ndakakwata mundu muka womusaliti womunenga stressi womwitazya mbesa siokola yani ute womusumbua kana mundu muka mulevi iti ngai amwya tit for tat is fair game na ngai asyoke tune kumaanisha ondu mwende weka aume nogo mwana yokekwa nundo umesu weka au no siana siando nengi wekendo elili mwenda nteleva wa boda boda kuma kuya kaimu ukomana Steven Siengo eno muasya areas siya kabadi sokori ukomana kanguno ndeleva dene shauri yaka kuna kaimu sana Luanga Boys Principal winotu ikamuno onaku ukathelelwa ngai yakwa mbandi thenda ngita shauria Engineer Patrick kuma kuwe masaku sheri iya